a dégrit this margit. Cad a sanim dit T-Rex Osaurus is anam dom. Agus céní siú T-Rex táim seacht mbliana déag díos. Agus caihan a rugad tú T-Rex. Rugam mé an gahrú lá is bheith den 1990 car. Cuma, agus cáhfuil tú a choní. Táim a chána I máile rár tá site an ag na farige I máile clé. Cuma, anha. Nis, carid a iver scrúdathe tágad. A hain a nád a seacht a cuaig a sé, a dó a trí a cahar a hain. Anha, anha. Anis, T-Rex, an bhéad fá an dáin culscara a léamh do más dúla. Ó se cénta, yeah. Culscara le páraigh mag sibhne. Hantaigh sé ban I neada cinne. Faoi seo is geann lecha hinne. Atas is greann I dógá cluine. Hantaigh sé fearr is taobh an bhríste. Díran is searc is leat den cíiste. Saor a th léir I meas na mílta. Hanas réiteach scaradar. Anha T-Rex tá sin a raibhas. Now, an féad fá iver a hain jig cúrsa Gaeilge sa Gaeltacht a dhéanamh don. Oh yeah, cénta, yeah. Well, bhalig na daltaí le chéile I bictear a hain. Bhí siad ag freastal le choláiste Joseph, agus bhí áthas an domhan orthu. Thóg an bus agus na scoláirí oig ar gaillimh. Bhí meontar ag coint lá agus nuair a bhí siad ar na mus, cúig siad I drá an spidéal. Tá an spidéal I Gunamara in Nolliamh is áit deasaí, yes, bralam bheith ar leint a séire an sin, yeah. Agus an sin I bictear iver a trí. Chris siad bailin a heann agus fór siad láistéin, agus bhí ban an taí aontacht deas acu. Peggy an tanam a bhéarthaí, yeah, Peggy. Anis I bictear iver a cahar. Bhí na rangana acu gach maidin. Dis siad lán sa bhélan gach lá, agus dimmer siad cluichí sa tnána, agus bhí céilí, yeah, bhí céilí acu gach ile ihe. Bhí an aimsir go maith I bictear a cuaig an gréadfá. Cuaig siad ag snáb sa narige, bhí an trag a háling, thug siad cuairt ar TG cethir se, agus deolam siad Gaeilge an sin freisin, agus thug siad cuairt ar radio na Gaeltachta se. Bhil siad le hectar an sin, yeah, agus deolam siad le lán Gaeilge se. I bictear iver a sé, yeah, cad a Harlín an seo, well, bhí áféile ar na daltaí ag dul abhaile. Dag siad slán ar a chéile, agus geall siad go bhididís an bhléin se thugainn se. Bhain siad tatna fos an gcóirsa sin, ní léon deabh faoi sin. Geall siad go gcuiridís téacs cútha, agus is dócha gur bééis sin deire leis an sreap picteoir sin. Hanna bhaith T-Rex, okay, gad amach agad. Tá fád ar áit. An bhéad fá trí cheist a chorlam sa mada leis na pictóirí sin. Oh yeah, cénta. Cén sort bus a bhí ann I bictear a dó? Well, sin ceistá. It's tóg neadar. Is bus privát, okay? All right, come on. Agus cén sort scúl bhaile na heann? Is bunscoilí, gama, agus an ceisternach agamsa ná let me say fanga bheici mé Cahan a bhí na rangana Gaeilge ar siúl. Well, is dócha go raibh na rangana ar siúl thart ar beidir 10 chlog ar maidin go dtí a 2. All right, déine sé sin cúis gona mágad. Right, T-Rex,
an chuig mise trí cearst ort hain. Céim fá a raibh siad ag taistil. Céim fá a raibh siad ag taistil. Well, tá sé soléir go bhfuil siad ag dulgadí an gcuirteacht chun Gaeilge eolalam. Go maith. Agus luigh cúpla rud a bhí ar siúl gach lá. Well, bhí ranganna ar siúl, agus bhí céile ar siúl san ihe, agus cúis siad ag snámh freisin. Go maith, go maith. Agus cá bhfuil teach an fíorsaigh? Well, tá teach an fíorsaigh tá sé I rusmach, tá. Right, buna má go T-Rex, sin go maith. T-Rex, inis dom faoi do chlán? Má chlán? Ní leon chlán agam, ach tá chlán sigh sa circus ára an digan tú. Is gléitar fear green ar no T-Rex gom leisceil, ní higann tú an ceist. Inis dom faoi do hoilech. Má hoilech, tuige mé an isis. Well, tá Bhéaltriail agam Edmontosaurus agus Brontosaurus is alamdáibh. Agus tá drifór a bháin agam Ceratosaurus is alamdaí. Tá Edmontosaurus 5 bliana 10 d'aois, agus tá Brontosaurus tá 6 10 bliana d'aois. Agus tá Ceratosaurus tá sí 3 bliana 10 d'aois. Agus is mise an duine is sinne sa chlán. Go maith. Agus cá bhfuil tú a chónaí, T-Rex? Táim I mo chónaí I lár na cabhrach, tá go lárá sin agin in aice an lába, tá lán siúpaí se, tá pictiúr le ann, tá scolanna, tá uspedéil, tá tithe tarna, taobh na háite, agus táim I mo chónaí ina státaíochta se, státaíochta. Ach tá na daoine go léir cardú leann ní leon dé faoi do scoil. Well, táim ar scúil bubble scúil rár, is scúil jasaí, is scúil vascathe tá scúil ar ewas, agus bíon an crack agén ní leon dé faoi sin áráid bíon an crack agén se. Agus cé bhéad ábhar a dhéanaan tú? Well, tá ag déanamh seach nábhar, Béarla, Gaeilge, Mata, Francíse, Bhéaltriail, Aléin, Tíreolaíocht agus ceol se. Is matlum ceol ach is fearlum an Gaeilge an digan tú, agus is fiúlum, well, tá sé Jackar rá, tá Bhéaltriail Jackar ach tá meontar anna céireach léinn. Is matlum an Tíreolalas ára ach tá an meontar beagánán cancarach an digan tú. Agus, sin é. Go maith, T-Rex. Agus, an datníon an scóil seo leat, T-Rex. Is matlum an scóil, Nél sé rágéin an áréire. Nél an numacha réalacha agin ach tá cusc ar an bhán póca, Ach tá lán áisin is sa scóil tá halaspáirt agin, agus tá pácanna imar hain freisin. Go maith. Agus, cad a dhéanaí tú tar éis na scrúdathe? Well, burrálum ceol a dhéanamh, ach tá stéanthart ar 5 pointe don córas a sin a dhéanamh ach burrálum bheith ina DJ freisin, cai mé a lán stad air a dhéanamh, agus tá mé faoi bhrú faoi láthair, ach beag áthas únam nuair a bheith na scrúdathe go léir créadna agam, ní leon dó faoi sin, beag áthas únam. Go maith. Agus cén sais ceol a hetníon leat? Tatnaíon gach sais ceolúm in áréire, rock ceol, ceol tíre, ceol clasicach, a cai mé rá is brálum ceol mura se ná raibh an digan tú. Se seoinam go téir freisin agus táim in rúpa ceol. Well, sa grúpa tá ann is mise an tain den amháin atá sa grúpa. Go maith.
agus cé tanamatá an rúpa sin. Any Sinosaurus. Yeah, sin é an tanamatá an grúpa, any Sinosaurus, yeah. Come on. An raibh tú ag ceol chum le déine. Oh, bhí, yeah, cúig mé go dtí an O2 an bhíon se caite. Agus bhí sé siúil amáile clé, agus chunig mé dead mail 5, yeah. No, dead mail a cúig mar a derna séad, yeah. Agus, yeah, bhí siad a réos, yeah, bhí. Hanna agus céirt a dhéon fá dá mú fá an chramchur náisiúnta. Well, sin ceiswa ach is tóca go ceanáing teach nua, ceanáing car, thuaring roiint airige duma hismathairí agus rocking leinta séir a thar lear go dtí an Spáin is tóca, yeah, sin é. Anna. Agus an neaci tú léitheanta séire an saoire se caite? Oh, cúig mé thar leir le mo winter an bhléin se caite. Yeah, cúil mar go dtí Lanzarote, yeah, Lanzarote bhí sé a réos. Ar feadh coicíise, yeah, bhí sé go háling ar fad. Cap mé an lá fad ag saona gréine, agus bhí mé ag snáb san airige, bhí an bí a réos freisin, agus bhí an oimsear dúchreide, yeah, bhí sé dúchreide, bhí an gréin ag tatnamh an lá fad, agus bhí sé beganín te ára ach bhín mé an tatnabas, yeah. Come on. Agus an maid tú ag dul léitheanta séire im léine? Oh, beg, yeah. Tá ag smaoin a bheith dul go dtí an Spáin le Macairde, yeah, tá. Agus fannaméid in únad Kampala. Yeah, beg an crack again. Yeah, níl sé rá costasach an áréire, so ach stocha go dúirí má bhám éasach beag dom an dinge tú, yeah. Yeah, sin cénta, yeah. Come on. Well, sin é T-Rex, bhí áthasúlam leabhart leat, agus tásúla go nairíonn leat na scrúdathe. Gur méle mágad a bheith antá gur mágad slán.